I am saying not only the social media crime. Chini borok life o day to day se crime wngwi tongo hai se. Kuno na kuno crime wngo. Kintu chwng nijino bravely bai chwng o crime ni against chwng fight ma khai. Nwng jodi fight khaiya hwnkhe bui nono crime khaini thangnai. Bui jeswk try khai tong, chwng o crime ni against o sak sakno nwng omo hai khe ma tisanai, chwng protibad khainani, protest khainani, sakno build ma khainani. Chwng tamo ba onek somoyo bo crime khaijak hwnkhe social media o kisa threat rijak hwnkhe social media o kisisa viral khaijak khe mane sak sakno demotivate wng thang, nervous wng thang hai ba. Ang daisino sai paidok non principal no. Ang oro borok khoroksa phaikha. Social media o bo mane fake account bai ulta pulta swijakha, hamya rok comment khaikha, kwbangma viral khainani bagwi threat khaijakha. Amtwi kheno cyber crime no Instagram twi bono bo khaikha. Khe cyber crime no swimani ba cyber crime complaint khaimani yagulo bo chwng kintu kaham le response mane full chwng identify khaimaya onek somoyo. Even cyber crime bo bono identify khaimaya thik ba. Karon kwbangma nini bo tongo, abo technology ni bepar tongo. Hwnkhe omo hai kheno kwbangma jagao crime wngwi tongo. Hwnkhe norokni aro bo phai mano o crime rok. Chwng be prepare hai se. Chwng prepare ma tongnai protector borokni thani o crime no face khainani. Hwnkhe chini resource person tongo. Today we have all the resource person. They will speak detailedly. Detail borok sao bahai bahai khai khe chini bagwi chwng omorokno chwng protest khaina nangnai ba omorokno bagwi chwng complain khainai. Oborok matter tongo. Oni simi chwng complain khaino chwng rwngya. Bahai khe chwng complain khainai, how to do complain? Gomorok kintu nini law o kwbangma section tongo. Je section ni bisingtwi chwng justice manwi mano. Chwng justice mana nangnai belai khe ba crime tong khai tong. Hingke o borok chwng kintu law ma sinai, law ma porinai kisisa. Sudu chwng education, sudu degree manani bagwi exam rio, porio wngkha wngla. Side by side chwng law bo sina nango. Knowledge bo chwng ma tongnai. Knowledge is power. Without knowledge, nwng nini thani power phaigwlak. Ang kwbangma nugo chini chwrai rokno. Pori simi porio, social media simi active tongo, but nijini right zero. Nijini right zero. Acha norok as per, ang kisa student no swngna muchungo. As per Tripura government ni rules onusare chini ST reservation bwswk tong sala? A simple question. Saida mano rok? Government ni facilities o ST reservation ni bagwi norok chini ratio bwswk twi kwlai saida man? Quota. Saida man khe phano? Chini bwswk twi bo tong ST reservation tong sala? No. Khoroksa saimaya na? Saida man sal yak tisal khoroksa sal saiman. Manya na? 31% chwng government ni quota tabuk ST reservation chwng follow khaijak. As per population ratio. This is a simple question. Ang kwbangma jaga nugo chini chwrai rok actually chwng ayang digi to thangya. Just poribo, chakri to jotono mana muchung he ba. Phiya ba chwng tei kisa knowledge bo ma khainai chwng chini justice ni bagwi, rights ni bagwi chwng sak sakno prepare khai ma tisa. Hai khe nwng jeswk educated wngdi, nwng jeswk phano MA, double MA khaidi, but nwng jodi nini right saimaya hwnkhe, ang asa khai you are not a complete as a human being. Chwng right ma sinai, chwng bwskango agogwi ma thangnai, physically, mentally, joto jaga chwng active ma tongnai. Ang tei bisi kok saglak, hwnkhe obono tini chini seminar, the crime against women. Crime against women. Ang kaisa ma sanai. Social media o thangwi phano ma sanai. Crime against women. Actually, bwrwi rok sabo bai crime wng salo to. Not sudu chwla rok simi bwrwi rok crime khaio ang twiya. Kwbangma jagao o crime khainai bo bwrwi no, crime khaijaknai bo bwrwi no. Onek somoi tamo wngba, tamo sana thangkhe ma sao ta, bwkrajwk no sabo, sabo bo khe crime khai hwnkhe, ogo bahamjwk no sabo crime khai hwnkhe, bwkrajwk hai khe bahamjwk. I means bahanojwk. Mane chwng khe buprangjwk hwn ta. Chini just surrounding area o chini khainai. Bo crime rok actually chwng jeswk mansak norok bo tini thik ase student khana family khainai. Hai deba salsa keboni bihik nai, keboni bahamjwk nai, keboni bwkrajwk nai hai se. So not only, I'm saying not only social media o, social media ya, chwng chini practical life o chwng nijino change ma tongnai mani kok se. Chwng change ma tongnai. But we need change. Without change, you cannot survive in your life. Ibrik movement no chwng change khainani nijino change, behatar, khud ko behatar socho. Nijino nwng bahai khe upliftment khaiman. Be positive. Sak sakno positive ma khainai. Positivity nini life no change tubui. But chwng nango tabuk norokno ang tini tamo bagwi sai tong hwnkhe, norok hai college o porinai no chwng kok ma sama bai, para o tangwi chanai ni, tangwi chanai rokno kok ma samani is different. Tini norok Khumulwng college o porio, norok saksa salsa university o thanai, salsa kaham position o thanai norok. We hope norok society ni bagwi khoroksa responsible person ni basa hinwi sanai. Karon chwng life o sudu porikha, kaijakha, family khaikha, tamni sanai bono kunu responsibility nai kaisa. Ata kaisa ang tabukni chini bukhuk songno bwrwi rokno belai hambai ma rio, everywhere tabuk bwrwi rok women's is first khaisa. Chwla rok sob somoi tabuk tola o kwlaijak. Education hwntu, mane joto jaga no hai se. Khe chwla rok khe biyang thang kani mansugo. School visit thang khe bo chwla rok kwmajak. Khe chwla rok tongo tini borok. Saimaya chini chwla rok khe biyang kwma kha. Mane generation borok thang soi kha. Mo uanama singcha hai se. Chini chwla rok khe borok kwmai tong, drugs cha thangno, nesa khai thangno. But chini future ni very threat, it's very threat. Last khe chwla rok, chwla rok ma sao to, norok bo kaham khe nijino swnamwi nadi. Chwng mo kaisa struggle, life is struggle. Life is struggle, struggle sara kono wngla. Chwla khe tamo sudu bike chalokjak peng peng. Biyang rubber bagana hapjak. Borok kunaro achukjak. Mo ma chini society ni tabuk. Ang sana muchungma khe mo chini norok challenge nadi hai se. Challenge nai chwng ma kok nai. Mo sudu sak sakni bagwi ya. Society formation nango. Parents rokno bo chwng kaham jaga twlangna nango. Respect mana nango society bo. Borok phainai ba. Last khe chwng chini cherairokno bwrwirokno chwng nana se manglakha. Chwlarok khe drugs chajak, burijak, kwmajak hwnkhe. Abo bagwino joto jaga ma sao chwng carefully babe chwng chini life no ma boknai, tai mo hai crime rok hoite chwng sinani law sina nangnai chwng. Abo tei sao ang knowledge is power. Law siya hwnkhe chwng hino abo chwng tamo bagwi sao o Naga rok khe, Naga jwk rok khe, Manipuri jwk rok khe bahai khe bwswkno agwi fight khai man. Borok khe bahai khe man ba. Because knowledge tongo. Kintu chini bukhuk songno khe ang nukya amo hai. Ekdom front o phaiye protest khaiman kintu nukya hai se. Ang reason tamo ba? Knowledge kwrwi. Ang aro thangkhe mutwi de hwnjakno, aro thangkhe hamya de hwnjakno, case de kwlaino kirio se. But life o kintu chwng law sikha hwnkhe knowledge tong hwnkhe chwng kintu bwskango agok. Ang bagwi himmat rakho, himmat rwna nangnai, himmat kwrwi khe kunu. Nwng jeswk bui crime khaidi protest khaina bo nwng ready ma tongnai hai se. Tei kok saliya besi kok sai khijak kha. Thank you once again, everyone.